Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan nga Abigail. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakmat paglastog ngem adamabalin ti pamilyami, magatang ken magunod mi ti kayat mi nga agkakabsat. Isu na laeng ta idi adda akon iti maudi at tukad ti kolehiyo naamamok ni Samuel. Maysa a delivery driver ti hardware supplier iti mismo a lugar mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Oh, Samuel, itay kapay asaan amatag tagaria. Apay, adda ka di parikot mo? Kwa, awan matkid di. At alang pampanunutag. Anyangay dayta. May papan ka di iti trabaho? Saan? Anyangay nga rod. Manuabulan mo tan tinapalabas. Manipod na gamamuta. Manipod di. Kanayon tamot tan arungwar. Wan nga rod. Nagbiit ti aldawaan niya. Kasla kaano laang idinagam amuta. Kat manipod nagam amuta, si kan tinagbalin nga stress reliever ko. Amok nga duma ti lubong ta, Abigail. Amok no kasano ti kinadakkel ti agwat ti panagbiag ta adwa. Samuel, Nakababayin man, ngam adda kayat kong aklunan kang ka. Amangan ngamin no pagbabawiak to iti unos ti panagbiag ko. Nujak may bagaday ti abanag kang ka. anya ti kayat mo asawan, Samuel? Abigail, ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, Samuel. Agpaiso? Wan, iso na laang tamabut-butang ha. Mabutbutang kay niya. Mabut-butangak iti mabalin ang mapasamak. Lungamin aklonan ka, masapol nga ilaban ka. Ti kayat ko asawan, masapol nga ilaban ko ti ayan-ayat ta. Amo ka sana ka perpekto. Ngamnam na maam nga ayatin ka aging gatong palbiyag ko, Abigail. Ken siyempre, nakasagaan akmat amang ilaban ken ka. Basta agtalag kalaang kanyak. Amumot siguro no abay akayat ka amakasarita, Abigail. Papa, Manuabulanen amakisisinarak kahit itay dya lalaki. Ha? Papa, ay ayatak ni Samuel. Ay ayatem, kunam. Amum ka di, no kasano ti rigat ang nagdalanan ti pamilya tayo. Amum ka di, no mano a henerasyon ti nagsakripisyo, tapno bumaknang dayto a pamilya. Amum ka di, ha, Abigail? Amok dayta, Papa. Katkas anak, respetuak dayta. Matlagayam, apay nga ron akas na ter aramidam, ha? Lipatem ka di amin dagitari kat ken sakripiso ti pamilya tayo, gapulang iti tayjay alalaki. Saan mo't nga iti kasta, Papa? Ang pangaasiyo, tadidang kumamatlapdan nga agayat. Ha? Minamag dahi tangayat? Agayat kay ti may sa delivery driver lang? Alam tungay tagbalin abiyag mo iti den nananobilang lang. Kahit mo ka ding agparikot kanto iti kwarta. Papa, saan a kwarta ti pangrukudan iti panagayat iti may sa tao? Wen, adda akon dita. Ngam nagsakit ka, kasapulam ti kwarta. Saan ka amangan no awan kwartam? Kwarta ti kasapulam, tapno matungpal mo dagitara paap mo, Abigail. Papa, Diyak lang mat kayat abuyahin kanto, nga grigrigat iti den na ti lalaki, at di na kamat kabaylan na biyagan, iti nakairwamam a klase ti panagbiag. Papa, kayat ko laang matagbalin ang naragsak. Iso apang nga asiyo tadidak kumamatlapdan nga agayat iti lalaki akapkap na ka. Isardeng munday tangar aramiden kunakmanan. No kayat mo nga agtalinaed, ti kinasaya at kung amaken ka, lipatemon tay jay alalaki, naawatam.
Ay, talaga adyak maawatan ti anak ta, Alfonso. Ipapay tabot amin na kasapulan na. Magatang na amin na kayat na. Ngam no apay mat akas lamas pilyen na pay daychay alalaki. Dahit takit nga ro, Amelia. Diyan ka mo, ronya ti pampanunutan ti anak ta. Sa apay aday kiti na mamirmiraw ti kayat na. Ha! Masurunak. Kat kasano daytan, Alfonso. Ay ayatan namat kano daychay a Samuel. Sa anak mo manukot, Amelia. Saan ta pinatakkel ti anak ta? Tap nagtungpal lang iti lalaki at di namat kabailan ti tumakder iti bukod na saka. Kat anya nga rod ti aramiden tayta. Pag sinahin tayo dadwa, Anya, ang Alfonso. jak kayat amay babayin ti pamilya tayo gapulang iti dayjay lalaki. Baknang tayo! Isuarumbang lang nga ron, abaknang mat a pamilya ti pakiasawaan ti anak ta. Sankat nga iti mamirmirakot lang. Kasanon no sukiran na ta ni Abigail. Saan na mabalin? Nas ka nakasarita tayo tinalapat ti anak ta. Ipamiris takin kuwa na, nga awan tinasaya at amasakbayan na, no dayjay a Samuel ti pakiasawaan na. Mama, Papa, iso ni Samuel, nobyo. Naimbag nga orasyo, ma'am, sir. Ha? Kastamat kan ka, iho. Anya ti kayat asawan da ito'y Abigail. Ingkuyog ko ni Samuel dito'y balay. Takayat mi adawatin ti pamalubos yung agkasar kamin. Papa, Mama, Anya? Saan amabalin? ang Papa. Ha! Agpampanunot ka kadi, iha. Kasanon ti panagada mo? Kasanon da kita arabab mi makaturpos ka? Ken maysa, jak kayat day ta lalaki, aparakan ka. Oo, tapusum, Alfonso. Pangaasim tagkalma ka kumalang. Mawatak tagdama marikrik nayo, sir. Ang hindi kayak danag. Ikarik ajak baybayan ni Abigail. Aramidak ti amin na kabalak. Tapno maikak iti napinta sa masakbayan ti anak yo. Ken tibuklen minto o pamilya. Ha! Nalakalaang ti agkari. Ngam narigat nga ramiden. Katsika, Abigail. No ipilit mo ti kayat mo. Ay ayadag ni Samuel. Agin inayat kami. Iso apang nga asiyo tadida kami kumamot lapdan nga agin nayat. Isinam day ta lalaki kunak lang aruden. Papa, No di mo kayat nga isina. Lipate mo nga damam. Kang runaan iti amin. Lipate mo nga adda pamilyam. San mat siguro anarigat nga awatan day ta? sigurado ka din iti daytoy nga aramiden ta, Samuel. Wan Abigail. Sigurado ak. Diyak amin kaya tapag sinaan data dagiti datakkel mo. Amumat no kasano ti panagayat ko ken ka. Saan ka di? Amok dayta, Samuel. Ang pampanunutak laang mati mabalin nga ibunga daytoy nga aramiden ta. Sigurado ano agtaray ta. Awanin ti pamilya asubyanak. Tano sumurutakan ka. Laksiden dakmatan ti pamilya. Abigail. Samuel, madandanagan na. Diyak maikari amay kan kay tinaginawa pa nagbiag. Ngam ikarik, adikan to pulos panawan. Nga uraan niya pa iti mapasamak. Basta agtalag ka lang kanyak. Samuel, Ateta, adan sumunga na tricycle. Para akon, tayo so ti pagluganan ta amapan iji terminal ti bus nga agturong iji probinsya. sorry, Mama. Papa, sapay la kumata mapakawanda. Ante Aurelia! Yahoo! Ante! Umay ka man! Deh, asino te? Ate! Naimbag na oras yan, ate! Ha? Samuel! Wala, ante! Siyak nga ron! Asino nga iti kaduwang baraw? Ni Abigail, ante! Naimbag nga oras yung auntie. Agmano ah. Kaasyan na katidyaws balasang kaw. Agam-aguray ka. Kaslakla at mati isa sang patyaw. Di nakmanlaang mat intex, wano inawagan, tapno nakapagsagana akmay. Kinapudno na, ante. Nagtaray kami kina Abigail.
Ay sos, amuyo ka day no anya ti sinarakyaw anak kaw. Makamo di tanan ti. Basta ti amok. Ay ayatek na Abigail. Agin inayat kami adwa. Ket di mi kahit agsina iso nagtaray kamin. Narigat ti biyag dito'y probinsya. Makita kat saan anairwam ni Abigail iti biyag dito'y. Okay lang, auntie. Kaya't kumat apadasan ti biyag dito'y probinsya. Ay kat ada kang kadayta abalasang kaw. Awan mo kit di parikot kanyak. Kay kayat ko pa'y kit di atap no ada kad kadwak dito'y balay. Tanay, agmay-may sa akmetan nga agbibiyag. Agyaman kami anti. Di kay agdanag. Tainton bigat mo't lang. Rugya akong tagsapul iti pagtrabahwak. Iti kasta, makatulong ak iti magastos diti balayo. Ay, nagrigat gayam at talaga ti biyag dito'y probinsya. Diyak pa yan maasikaso ti bagit. Gapo iti kinaado ti matrabaho. Ang anyangay nga rod. Ano sak ta isumot ti pinilik abiyag ko. Ti makiden na kin ni Samuel. Ay, kumustamat nga tanda mamakan papa. Kastamat tanda giti kakabsat ko. Siguro, no jak sinukir da mamakan papa. Nakagradwara ko mamatan. At damat sigurong trabaho iti kumpanya ita. Sapay la kumatadumtang tumat lang ti panawan ang mapakawandak dagiti dadakkel ko. Tinasayaan. Agawaak apalpasan to'y in-inawa. Tani, adupay ti aramida. Aglabaak pa'y kalpasan ti panaginaw ko. Kat inton malpas ko taglaba. Agluto kan aglinis akpay dito unag ti balay. Nakababain mat ngamin kin ni Auntie Ophelia. Nagtugtugawak latan dito'y balay na. Masapul at tumulong akmat kadagiti trabaho dito'y. Nangruna kat bakit matan ti ikit ni Samuel. Mayat ti auram ita Kasla naragsak ka, Samuel. Siyempre, ah. Apay nga rod. Ibagam atap numaragsakan ako mo. At ang trabaho. Agpaiso? Wait. Naawat akas may sa driver ti water refilling station ni Jaylee. Ay na, nagsaya atin no kasta, Samuel. Lao na yan. Sapay la ko ma. Tamakaurnong ta adagos. Iti kasta. At aramatin tangag kalay sa. O jay simple lang. Tinapateg, may kalay sa akan. Katun sa anak mo't kat nga agpilpil ni Samuel. Ti importante, mabindisyonan mo't tan ti panagdan nata. Kamaudyanan na. Natungpal mo't lang ang tinabayagan nga rapahapta, Abigail. Naan-anaytan nga agasawa. Wen nga rod, Samuel. Kanahayon mo kung malaglagay pa yun. Nga ay-ayatan kan ipatpateg ka unay-unay. Kasta akmat kan ka, Samuel. Awan umasping iti kinaragsak amarikrik-nak ita. Ay ayatan kan ipatpatag kamat unay-unay. I love you, Abigail. I love you too, Samuel. Isardang mo pa'y laang detar aramidam lakay. Aginana ka pa'y umay ka pa'y agmerienda. Mabihitan da ito'y bakit? Palpasik labit. Iti kasta, mamaminsan doon ti panaginanagan, panagmerenda. Ay na, saan ko maanatangkan ti ulom, Samuel? Umay kakit din. Amok amabisin kan. Nagluto ak iti spaghetti kan nagtimpla ak iti juice. Sige, kumaya kon bakit?
Adoy, uminom ka iti juice. Agyaman ak bakit? Oh. Mayata, naimas ti Diyos at tinemplam. Siyempre, mata. Siya iti ko na. Dagiti ubing ngay, sa dinutenda. Ay na, napandamanin ay iti kaaruba. Napandanak ki ay ayam. Kastaya? Wan, at iti tuwalya, punasam tilingat mo. Nabasbasakan itilingat. Sukatan kit dita t-shirt mo. Atoy, dahito iti isuot mo. Saanan bakit? Isupay manan ang malabaan. Ay, nasukatam kit din. Nagagatak kit nga aglaba. Ha? Sukatamon tani, ang mga no isupay ti pakaalaam iti sakit. Madi ka no ang mabaybay ang tilingat ang mamagaan iti bagi. Madamdaman ton. Ituloy ko pa'y tararamidag. Bakit? Balagip mo pa, idi kasyang-syang patyo dito'y balay, Samuel Baraw. Katuan, ante. Asino ba't nga iti sana makalagip iti napalabas? Nang runa no kasjay nga awan isa ang mi kina Abigail. Mababainak nga rod iti kada kayo. Da kayo ti kanayo na pagtarayan mi, tunggalawan bagas nga isa ang mi. Ngam ita, baliktadan. Ngamen, siyak mo't itantik ikanyo iti bagas. Agsubsubalit kami lang, med. Gapo iti kinaimbag nga impayo kada kami, ante. Noawan kayo lang nga ng tulong iti kada kami. Amangan no saan kami mo't anakarugi iti basita negosyo. Naadaan kayo iti buko diyo ang negosyo, gapumo lang iti kinagagatiyaw barok. Uray kas kasanaw, makalunglong aw kayo meten iti rigat. Itol-toloy yo tinarugyan yaw. Saan laang apara kada kayo kini Abigail? Nudikit para kada kiti anak yaw. Samuel, Nakaring ka pa'y matgayam. Kunakit di ano nakaturugan. jak nga rod makaturog. Apay mananaya. Ang mga nutila man ngaminin pampanunutan. Iso ako na madi ka makaturog. I-relax mo lang ka di ngamin ti panunot mo. Iti kasta, makaturog ka. Kumusta mat nga tanda mamakan, papa? Malaglagip dak nga tamat. Kas iti panang laglagip ko kadakwada. Mapakawandak pa'y nga ta. Gapo iti panang sukir ko kadakwada. Datakkel mo dagi jay. Amo kakaskin ka. Kay ilaw da kamot na makita. Nga ta. Masigurado ka kasta, Abigail. Ibagam lang, no nakasagana kan amang sango kadakwada. Tagkuyog ta mapandumawat iti pamakawan kadagiti datakkel mo. Samuel, anak, nasaysaya at sabat numapan ka agpadoktor. Nabayagan day tanga uyak mau. Dandanin samit tan makabulan. Okay, aklaan, ante. May bagang tumot lang dahito eh. Ay na, di mo ka di iyalang-alang. Ta ang mga nukumaro day tarik-rik naam. Nasaysaya at mula ang numapang ka agpa-check up. Iti kasta, ikanda ka iti agas at umaram. Awan rumbo nga pagtanagan yun, te. Okay, aklaan ko nakmat. May bagang tumot lang dahito eh. Diyak kaya't amaksayan ti kwarta nga aramatan na bigel into nagpas ngay. Wen angam kasanun no adadakas ang mapasamak kang ka. Kasanun to ti pamilyam. Awan da ka sa mapasamak kanya, kante. Kitain dak man, oh. Nakasalsalon atak tupay. Tapno di umat ko na. Sige, mapanak to pa-check up inton sa anak abisi ijetalyer. Di mo iyalang-alang kunakmanan. Mapan ka amapan. Saan laang apara kang ka. Nudikat para iti pamilyam. Uwan, ante. Agyaman akmanan, iti kanayon apa ng palpalagip yung kanyak. Awan adyaman na baraw. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanyak. Kastamot tin ni Abigail kung dagiti anak yaw.
Iso apaga asem, tadi mo kumamat abuswan ti bagem. Agina nakamat, Samuel, anak. Abigail! Abigail! Nay, apa yan, Samuel? Agan ano ka? Tulungan na. Baka... Diyos ko, Madiyata na ka. Diyak sa kabalan. tinasayaan. Itaray na kalangan ni Diyo Ospital, Samuel. Abigail. Lumaban ka, Samuel. Pangasim. Diyak langit di kabalan, lumapukaw ka. Kabaylam, Abigail. Kabaylam, para ka dagitan lakta. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kumusta kayon? Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo aroli ti Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan aroli. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibingla ito'y pakasaritaan ti biyag ko. Amok nga awanak iti posisyon tapno mangted iti advice wenno pamagbaga. Ngem sapay la kumata agserbi nga adal daytoy kadag iti makangag. Uray saan anasaya at tinagbalin apadas ko iti kalabas in karigataklat tamet ti binmangon. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Gusto dahita na panagsangsangit yung mami. Limlim-tigan dagiti matayo. Kapwede ka sa sangit yung. Awanan. Saan tayo na makita pa yung pulos ni Ama Ronnie, anak ko? Mami, Bye-bye, anak ko malaang. Kaya't ko nga ipapastilita yung marikrik na. Nang runak at maudin nga aldaw ita ti pan nakalamay ti Ama iyo. maawatak tirik na yung mami. Ang madandanagan akmet iti kasasaad yung. Manipod na irugian na lamayan ni daddy. Awan pa'y husto at urog yung. Awan rumbo nga pagtanaga manak ko. Di ka kadiang tanag, tawanda ka sa mapasama kanya. Mami, Nagsakit lang amin a panunutan ti kalat nga ipupusay ti amayo, anak ko. Kasla nagrigat nga aklunan ti kastoy, anapasamakan ko, anak. awan nga ron. Ano man yangay. Talaga kas tatibiyag, mami. At daw mo una. At damot maud-udi. Talaga siguro nga ging galangan di tatibiyag nga inpabulod ti Diyos ka ni daddy. Kasano tayo pa'y nga taitan, tawan matan ti amayo. Awanin katulungak amanggad para kadagiti inaldawa kasapulan tayo dito'y balay. Nang runa unay ti panagadalyo nga agkapsal. Bayan nyo, tagsapula kiti mabalin ko apakitang danan. Kabayatan ti panagadal ko. Iti kasta, matulungan kayo umot.
Raisa! Raisa! Apay ka di, Mami. Ay abam ni Manong mo, tamangan tayon. Manong Rolly! Manong! Wan! Umayan! Mana, agtugaw kayon, tay dasar konti pangrabyan tayo. Wen, Mami. Anya nga itinluto masiden tayo, mami. Ay kat anusan tayo manen atoy linambong nga ugot ti kamuti anak ko. Isawsaw tayo iti bugoong nga dasili kan kalamansina. Manan? He? Makaumamat? Jay kumamot karnia? Tapno maganas kumot timangan. Hala ni Manong. Agpili-pili pa ilaang. Nuan niya ti adda, di iso ti anusan tayo. Makaumamot nga raw. Iso lang nga iso ti masidsida. No agpili-pili ka iti masida, di si kanti manggat, ta si kanti gumatang iti naimas amasida, Manong. Ala, husto na itan anak ko. Bayan nyo, tanumalakok amin dagiti natang nga isursur ko intun bigat. Gumatangak iti naimas asidaan tayo. Rolly, bumangon ka ditan, aldawan. Anyat oras na ya, mami. Agalasing kun iti agsapa. Bumangon ka ditan, taing kailuto ti pamigatan nyo kini ading mo. Masapak arumwar tapno masapa akmat amakalako. Madamdaman ton. Nasapa pa imat. Bumangon ka kit din, tapno saan kayo manen amala daw ama pa nag-eskwela. Wan! Sige ta mapanakon, ilutom ton ti noodles kan itlog nga aday dya lamisaan. Mamigat kayo pa sakbay amapan kayo ag-eskwela, wan? Wan! Riingom tumatan di adem. Wan! Wen ka awan, inton madamdama awan tumanan ti matungpal. Bumangon kan atani aldawan. Sa dino nga taman ay tinagpistuan ni mami dito yung palengke. Jakmat makita dito eh. Ah, amangan mo ijay abanda ti ayan na. Ah, mapana ki jay. Ha, ni. Naglukon da ijay alalaki. Gaputa bisi ti aglak-lako iti grocery. Inagawaan naman tinangalay ti tinapay. Inpisok na itigam na nga ikuwang. Laklakayan. Ngamkas jay kitin ti aramid na. Na? Timarayan ti lukak. Rolly anak, adaak dito eh. Rolly! Ha? Ijay gayam abanda ti ayan ni mami. Umaya kundi ta mami. Agawa ang tatulungan nak dito eh. Wan! Awanan ti lalaki. Jakmutan na si putan tinagturuan na. Tinasayaat. Mapana ko niti ayan ni mami. Iti kasta. Makaawid kami matan. Manong Rolly. Uy, Manong Rolly. Apay ading? Anya ti panpanunutam. Apay adi ka matagtagari. Ay kwa? Hala, mabagbagtit kan samutan, Manong. Agis-isam kamutan nga awan makagapo. At dala ang nalagip ko ading. Ala, agawa am kit diti magna. Tamakadanon ta adago si Jay Balay. Masapak amapan ijay palingke. Apay amasapa ka kat maladla daw mo't nga awid ni Mami. Tulungan nakpay iti assignment ko. Inton rabi inton nga ramiden tati assignment mo. At dapay ngamin papanak. Sakbay amapanak iti ayan ni Mami. Sa dino ti papa na, Manong. Basta. Ala, agawa am timag na ding. Anya ngay talutlot mo, Rolly. Tinula, Mami. Ha? Tinola ko na. Wan nga rod. Kaya't mo asawan. Karni nga ron, ti pangrabyan tayo ita. Ay kat syempre Na,
Nangalaam ngay iti karne, anak ko. Ha? Ay, kwa? Basta. Di yun damagan, mami. Ay. Di ka agar-aramid, Rolly, ha? Nay, Di kay kadiagdanag. Tawan ma di nga inaramid ko, mami. Siguradom lang. Wen ka di. Alag, tugaw kayo ditan. Tasya kung ti mangidasar iti pangrabyan tayo. Ne, anya ngay dagita insangpat mo, Manong. Ay, kita, ma. Lukatam ti iko bag tapno maamuam. Nan, kita man. Ne, dilatam at Manong. At dapay gatas, kape, kan tinapay. Wen, imbagla nga ikapita inton agsapa. Sakbay ama pantag eskwela. Nangalaam ngay kadagitoy, Manong. Secret. Hala ka! Tinakaw mon samot dagita, Manong. Ha? Tinakaw sa mat. Saan ko tinakaw dagita, Raisa? Sa dino ngay nga ron tinangalaam no saan mo at tinakaw? Ha? Ay, kwa? Basta. Diskartik mat Unay kalakit din aya. Basta saan ko tinakaw dagita ding. Promise. Pexman? Wen, Pixman, mamatay man. Ala, ipan mo kit din dagita ijay kusina. Naimbaglaan nga da basto tayo iti manungal daw. Dating gawi. Diskarte lang mo't gayam ti kasapulan. Tapno makraman kay ti agkakaimas sa makmakan. Dituya ko nga agwistaw. Tapno nalaklaka at umaray. Dayjay abakay. Kaslabak na ang tilangana. Sigurado nga ado tilinaon tibag na. Awan ti daddo maapagnaan na. No saan laang adito'y ayan kaw. Jakpat man dayto yan no kasanaw. Dayjay, agturungin dito'y. Agsagana ang matan. Ha? Awanan kay tibain! Anay ko! Daytoy pay! Anay ko! Oo, suston, ma'am! Suston! Pangasiyo! Day tatirumbang kan ka! Agtatakaw! Daytoy pay! Uston ma'am, di yun dangran. Tamangan da kayo pa iti makaswan o bilang lahay. Ha? Agtana ka. Agtatakaw day tatao! Ibalod yo! Tapno maikan iti pagnakman na! Ibatan naksar! Pangasi, ma! Tumalnakan. Ibatan naksar! Sa dino tayo nagtidadakil mo. Awagam ita. Tagsasarita tayo iti presinto. Kaasyan niyo kumati anak ko, sir. Pangaasiyo. Ikan niyo kumapay iti tsansa ng agbalbaliw. Sige. Palubusak nga gawid ka anak yo, misis. Nga masapol ngagtungpal iti ibagak nga ramidan na. Ha? Anya nga iti aramidan ti anak ko, sir. Community service. Tumulong aglinis nga awan bayad na. Agtrabaho iti libre iti kahit ko asawan. Tumulong agdaros, agwalis, agigbaling iti basura ken dadumapay. Sige, sir. Katagyaman ako na eh. Awanan yaman na, misis. Basta laki ti agtungpal ti anak yu ti bilin ko. Iti kasta. Awan ti agbali na parikot. Talo abulan nga ramidan na reta. Umay ag-time in kan ag-time out iti opisina. Tapno amok no aramidan na matlayang timbagak. Sige, sir. Bayan nyo ta siya mismo ti mangibaon kan kwa na. Kalpasan ti klase na. Kat ulitak manan ti agyaman, sir. Ay, una hindi kastoy abyan. No saan ako maanatiliw idi? Saan ko mamata kastoy ti malaklak? Am ko ita? At tatakaw! Ha? Mi? Naglukon doy jeng obi? Bibi! Dahil namin! At tatakaw ka! Isu amados
Baybay akman latan. Jak rebeng atutupan tikas kan ko anak. Amangan no mailaw anak. Kat anya pa'y ti maaramid ko. Tinasayaat. Palpasay kong daytoy. Tamapanak pa'y agbasura inton madamdama. Kat, anya nga iti planong ita tanalpasan ti talo abulan a panag-community service mo, anak ko. Jak pa'y amo, mami. Pangaasim tadi mon ulitin pa'y tisigod nga inaramid mo. Dakas ti agdakaw, anak ko. Pananggundaway dayta iti padam a tao. Wan, mami. Di kay madanagan. Taawanan iti panunot ko asubyanan pa'y dayta nga aramid. Agyaman no kasta, anak ko. Padasak samat ti agkargador ijay palengke, mami. Nasaysaya at payanak ko. Adumat kit di dagiti agpakpakumboy no kwa. Podno abasit laeng agatadit itadda. Ngam numaurnong ay kadakkel mat Wan, mami. Ano sa kon ti agkumboy? Uray basit-basit laang. Tinapatag. Adda. Husto ka, anak ko. Kan oray basit-basit laeng timatmat gadam. Tinapatag, nalinis ti trabahong. Naimbag ta simmangput ka, anak ko. Tulungan na kon amang yurnos kadagiti lakok tagawid tan. Wan, mami. Ni ading mo nga Apay, saan kayo nagkuyog? Naudi pa ijay pagadalan, mami. Kasta ka di. Wan, mami. Agsardengag san nga giskwela. Anya? Ne, apay mo't ngayon ako. Masadot ako. Anya? Ay sana anak ko. Agtuloy ka lat nga agadan. Itikas na, makaturpos ka. Kat addan tumat maipagpanakil mo. Pababainak nga rodon ijay pagadalan. Nagaduti bulya ka, dala. Ay na, di mo latta ka din ikaskaso dagita mang bulbulikan ka, anak ko. May amlat tayo na. Ibagada latta ti kayat da nga ibaga. Saan ka kumaapa-apekto kadakwada, anak ko? Basta. Madikon ti agiskwila, mami. Masadot ako. Ay saan ang mabalin ko nakmanen, Rolly? Bayam tamapanak to ijay iskwelaan nyo inton bigat. Mapan ko ibaga iti maestrom dagiti mang bulbulikan ka. Saanan, mami? Basta saan ako nasumra. Masadot ako na talaga. Saan abale? Amok tin ti agsurat ka nagbasa. Yading kulangan na ray sa ti agtuloy nga giskwila. Anya? Ang Rolly, anak ko. Agsapulaklangan iti mabalin ko apakitang danan. Tatulungan kayo laangan amang paadal ken ni Raisa. Lakitak ti panagpursige iti biyag, Rolly, Barok. Napanagnakakmeten ti panagbalbali mo. Agyaman ak, Sir Oscar. Tayat mo ka ti agnegosyo. Ha? Ikaw dalang tasak ti makamoy ti pagpuunam. Inutom to abayaran, apaman na makawadwad ka. Agpaiso, sir? Well, no kayat mo, saklay na mismo, timang supply kan kay tibagas kan itlog nga ilakom. Ay na, agyaman ako na, Sir Oscar. Kat ikari kajak tupulos sayangan ti panagtalakyo kanya. Ikarik nga ramidak amin nakabalak. Tapno na saya at to ti pagtungpalan ti negosyo arugyana. Kaya't yu asawan, papa. Inik kanyo iti kwarta da dya aroli, tapno mang rugi iti negosyo. Waniha. Angam apay, papa. Panagkunakat saan mo't siguro andakas ti tumulong? Wan, ada akong dita, papa. Angam nagdakil agatad ti intedyo kwa na. Imbag no isublinan tumatlaang da dya kwarta. Isubli naman kan saan. Okay lang kanya, Tricia. Anya? Ay, sana mabalin, papa. No di na isubli, siyak to timang singir kan kwa na. Ay, saan iha? Dahil tati di mo araramilan. Papa, di yorobang ti agtalag iti no asino laditan. Amo yung mat asigod nga
takaw day ti Aroni. Kasano, no takawan da kayo manen, kas iti sigod nga aramiden na ijay grocery. Hoston, mamin ano ka di nga ibagakin ka, ang nagbalbaliwan jay tao. Angam papa, Pagrikyaran ta ka di manen na ti abanag. kasano ka? Tricia, iha, naibagakon ken katirason, no apaya kayat ko at tulungan ni Rolly. Isa pa nga asim, tadi na kuman kontrain pa. Dahito iti tayo, mami. Ay naagyaman ako na yan ako. Talaga adakkelan ti nagbaliwan ti biyag tayo. Manipod nagnegosyo ka. Wan, mami. Kat utang ko amin dagitoy ken ni Sir Oscar. No saan agapuken ko na? Sa anak mo't anagbaligi anagnegosyo. Amom ka di nga da sayang gusang anangag ko may papankin ni Sir Oscar. Anya dayta, mami. Sigod matlang gayam kano a kargador ni Sir Oscar. Adda kano baknang anang tulong idekan kwa na. May sa kano a Chinese. Iso na lang tanatayan da di abaknang. Awan anak da. Iso ani Sir Oscar tinang tawid iti amin a kinabaknang na. Ah, dayta laeng gaya. Kunaklakit din nun niya dayta sayang gusang nga ibagbagayo, mami. No kasta. Amumon ti may papaniti day tabanag. Wan, mami. Naistorya idi ni Sir Oscar kanya. Jak meten na dakdakamat kada kayo. Tanagbalin tayo mat nga rodan abisi. Manipod addan to'y pwisto tayo iti bagasan. Talaga nga rod anasingpet ni Sir Oscar. Wan, mami. Kinapudno na. Amuna pa iti panagtaktakaw ko iti jay grocery na. Ngam binaybay anak. Tamo na kanaw tirik na ti awanan. Pinalpaliw na kanaw. Nakita na ti panagkarkargador ko. Aging ga tinulungan na. Talaga nasaya at latamot ti Diyos kada tayo anak ko. Mamati ak nga inaramat na ni Sir Oscar. Tapno agbalin a parabor iti pamilya tayo. Kat ipagpanpanakal ka anak ko. Ngamin, kinabailam a pinaduras ti negosyom. Kat ita, laklak amon tayon ti bunga dagiti rigrigat ken sakripisyom anak ko. Miss F, ado dagiti sayang guseng, wenno sao dagiti tattao amang mangeg ko. At ikano sigod nga agtatakaw, kat agtatakaw tulat ta aging gattong palbiag. Ngem ko nakmet saan apudno dayta. Ngamin, tunggal tao a nagbasol wenno nagbidot, kabailan na ti agbalbaliw. Kabailan na ti bumangon no lakit di takayat na. Jak ibaga a proud wenno ipagpanpanakkel ko ti naglabasak. Ngem kit di ipagpanpanakkel ko ita no anyaman ti balligik. Jak ibagbaga daytoy tapno ipagpanakkel dakmet. Ngem kit di ibagbagak daytoy para kadagiti padak a nagbidot wenno nagkamali. Nga iti tunggal pan nakidaksanggasat tayo iti biag, adda ket adda baro nga agsapa amang ted kada tayo iti baro anamnama. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos, para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rolly. Ken ka pagayam, Rolly. Ti panagbalbaliw ti maysa a tao ket addamet laeng iti mismo a bagina. Ti panagbalbaliw ket saan nga inkapilitan, no di ket kusa wenno voluntaryo manipod iti mismo a masaknan. Kunada nga roden adda rason ti tunggal banag a mapaspasamak. Isu adi tay rebeng nga i-judge ti maysa a tao no di tay met ammo ti pagdaldalanan na.
Alakastan pagayam Rolly, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat nga intay drama ita kat manipod kanipagayam tayo nga LC. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama a maipatpatangatang dito YouTube. Maibilang kami met kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama yo. Nukas jay amalpas mi abuyaan dagiti paborito mi apabuya iti TV, isaruno mi metten adagos ti agdengeg iti drama. Nang runa nukas jay nga adda kami iti bangkag nga agasawa. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Rumwanak biait bakit. Sa dino ti papanamlakay. Papanak ijayan da pari nandeng. Mapankuman ka no kitain tinadadal awasing masinda. Baring kabailak pa at rimaaneng. Ay katwan Ayan tay susi ti motor ka. Kita ijay likod tiri daw. Ijay mo tinakitak anang isabitan ni Chanray idi kalman. Dagitay nga ituls ka. Sa dino taenda. Awan mo iti pangiduldulinak. Kita dita amangan no adalaang dita nakawara. Awan nga raw. Itay ko pa'y abirbirukain. Awagam ni Chanray tadamagam kuana. Amangan no inusar na kat nalipatan namanan nga insuble. Sikan ti mangawag bakit. Tanay, agrubwata kaun. Sige, mabait lang nga ron taawagak ti anak talakay. Nasaysaya at samot no ilako tayong timotoryo, tatang. Ha, di. Tapay mo't nga ilakom nga ikat usaray. Anyan to ngayon ti usaray. Nukulam nga ilakom mo't tayo. Sukatan tayo ti barbaro, tatang. Diyan nga e-bike. Ha? May tayo dyan ita modelo. Mabalin pa'y ang makabilan iti linong na. Iti kasta, saan kayo na mapututan nga glugan? Kitno di bateryan sa amit dagi jay. Ang mga nusan ang makasangat iti sangatan. Makasangat tayo dyan, tatang. Napigsa dagi jay, tayo suti modelo ita. Napigsa iti sangatan. Kabawilan na kayo nga isang at kininanang. Manungay mo't tikas jay. Nalakalang, tatang. Kaya't yun, yata sukatan tayo ti servisyo. Mabalin, mate. Saan pa nga ita? Awan pa'y mo't ti kwarta kanak ko. Ngam kaya't yun. Ay kitwan Mayat sa akin di ngagpay suday ta nga e-bike Ay na, ibagbaga akong tatang. Mayat day jay. Iso nga ilako tayong ti motoryo. Tasukatan tayo iti e-bike. Ay kitsiga nga ron anak ko. Sige, tanuman ti mapaglakwan iti motoryo. Isuntun tinayo na ngay gatang iti e-bike yo. Sige anak ko.
Kit itapay laeng, agyaman akong. Awan na nyaman na, tatang. Kat, kumusta nga lakay? Nagustuhan ka di matlaang ni tatang ti e-bike a ginatang mo? Launay bagay. Kastaunay tiragsak na. Adayo ka no amay mayat, ngam tidaan ang motor na. Ayun kat no dagi jay ti modelo ita nga e-bike. Wen, isumot timbagakin ko ana. Impatas mga rutita aging kay barangay hall. Kat, mayat ti taray na? Mayat matiritir nga rutiting nga dagiti malabsan me. Ay, kat isuman nga roden at ipagsasaritaan dagiti kaaruba. Lakit niya. Naimbag pa'y ni Pari Mario at damanin baro a service na kung kunadaman nga tanlakay. Ay wala. Amumutin na kiti karuba bakit? Sabay sa uso. Noon niya ti makita da, isumutin ti pag-istoryaan da. Intun ano kay tumalin ngayong agawin dito'y balay, Rosan anak ko. Jakla ang amo, tatang. Ang mga nointon umay a Dominggon tumanan Apay ka di. Igatangan na kami man kininanang niyo, ito uray basit lang nga speaker. An-anwan nyo mati speaker, tatang? Pagdengagan mi man may titidrama. Tay speaker nga da Bluetooth na? Wayne, jay rechargeable. Uray jay basit laeng. Tapno lalagang itugtugot may jay bangkag. Sige, ipalagip yun tungarod, tay gatangan da kayo, tatang. Agyaman na anak ko. Awan anyaman na, tatang. O sige, mapan kamin. Agawid kamin tumanan, inton makagatangak iti Bluetooth speaker yo. Sige anak ko, agananad kayo. Maluabulan itayin, tatyan mo, Mary Jane, balasan ko. 7 abulan ng tatang. Dandani kagaya mo nagpasngay. Un tatang, manayunan man ng ti apo ko yun. Ay, wala. Lalaki tin inawam, saan ka day? Un tatang, Hanyan tungay, ti panagan nyo kinkwana. jakman amo kini John Ray tatang. Kasla ko na naman nga isurot na itinagan na. Pag junyoren na, kasta ka day? Un tatang, Ay, kay una. May mayat manay. Taplosan ang mapukaw tinagan at dyan rin, dito'y lugar tayaw. un tatang, saan tulaangan ati anak yo ti agnagan iti John Ray? At danto pa yun apo ko yo. Ay, wala. Ay na, magagaran ako na makakita iti pasngay mo balasang ko. Kamaudyanan na. At dantong lalaking apo ko may. Un tatang, sana balit ang mabiitan. Nasurok laangan ang makabulan. Sigurado nga agpas ngayak tumatan. Bakit? Apay ka di lakay. At dapay lord ti silpon ba? Addan sapay mo, apay ka day. Awagan ba ni John Ray? Puno saan ni Mary Jane? Ibagam taludan na tinamber ko. Kano kalulod laang ni Rosan ka. Apay naibusan. Naibusmot nga ro din. Nag-YouTube ak ngamin itay, ta nagdengagak iti drama. E di kwan, agtayi-tayak mo tay. Kunak nawan lang signal. Ngam nag-text mo ti network, ala ibus ka nun tilot ko. Mabait laang nga ro tawagak ti manugang ta. Bareng adda karga ti Gcash na. Taludan na ka lakay. Wan man bakay, talay. Isula ang tiliw-liwak no kasi mapanak iya bangkag. Ti agdengag iti drama ken kanta iti YouTube. Nagtumar ka din iti agas mo lakay. Wayne, nagpasid na. Sika ngay, nagtumar ka matan iti maintenance mo. Agtumarak pay laeng. Mala, agtumar ka nga ro din, tamaturog tan. Umuna ka na maturog lakay. Agdengagak pay iti drama. Sige, umunak nga ro din ang maturog. Pumarbangon ak tumanan ang mapan iya bangka ginton bigat. Mapan kuman abunwan na kiti mulak agawan. Tapno lumang tuda pa'y. Aywan, kumusta matandag iti mulam nga abakan kamute? Saan pa'y ka di amabalin amaapit? Mabalinan Inabunwak mo't lang, dagi tayo din napalabas sa bulan. Iso sigurado, aladakal ti bagasda. Mangkali kantuman nga raw, tapang kitaan no mabalinan amaapit.
Naynayunam ti alaem, tanumaling ta, mangipanak to ijay ayanda dyan ray. Wen bagay, mangkali akto, inton bigat. Sa dino tayo ni tatang nanang. Nagpabagyo iti agsapa, di pa'y matsimang pert, amangan kunak no di magaspay ijay ayanda ading mo. Kasdaya, anya ti ginagaran na bagyo. Napan nagpa-check up anak ko. Ne, apay. Agan ano ayan ni tatang? Anya tinapan na impa-check up. Ay, masansan ka no ti panagsakit ti barukong na. Iso ako nak nga anusan na mapan ipa-check up. Tapno maamuan no anya day jay amarikrik na na. Amangan mo't no kanayon ngamin ngagbannog. Saan mo't? Day jay laeng ano mapmapan ijay bangkag. Ibagayo atasan unay ngagbambannog. Kung saan ngagbagbag ka ti tinadadagsain. Wen, iso mo't ti kanayon ko nga ibagakan kwa na. No dadiyo ka ba nanang, awagan taklaeng. Lakay kan bakit kayon? Laglagi pa nyo asaan na kasla iti ti kinapigsayo. Iso anas kan laeng nga anadan nyo ti salon at yo. Iti kasta, agbiag kayo pa iti napao. Ay na, inawagam samot amin ng a friend mo iti Facebook, Mario. Ah, saan ba'y bagay? Adu pa iti jak na awagan. Madamdama, agriri kang tumanon a naibusan ti load mo. Ay, katugali na. Adu nga rod mo, iti kachismisak. Sa nabali tay talaang mo't bagay. Kaya't kulaang mo't ako mustaan, dagiti kakabagyan kin kakasinsin ko. Sa bagay mo't kit di Mayat gayam tad na Facebook na. Makasarita kin makitam ti kasarsarita mga ura aday tadayaw. Ay kasta ti kinapintas itan ti teknolohiya, lakay. Wan bagay, talaga adakkelin ti nagbaliwan ti panahon. Kahit nakaluto ka kaday. Wan itay pa'y. Nala, manggao ka nga rudin at ang mangantat. Agudong akbagay, mapanak gumatang iti iluto tayo inton bigay. Iluto nga anya, lakay. Kumporme pansit siguro, ano saan, isapaghite, kas kada tamtambong kinsalad. Ha? Ne, pang birthday mo't dagita, lakay. Apay, asino ti ag-birthday? Apay, nalipata mo, kit no birthday kinton bigat bakit? Ay, wunan niya. Ay, sos! Agkabaw ka na talaga. Nalipatan mo ti kasangay ta asawam. Saan mo't lakay? Kat no sigud mo't ngamin adi mo celebraran ti birthday. Italaang manakayat mo ti agluto. Jak balam mo. Kasla kayat kumangar tag birthday bakit? Awan mo't kit ditidakas na lakay. May mayat mo't laeng no celebraran tayo mo't ti birthday tayo. Uray sagpaminsan laeng. Wala. Mabit lang nga rin tagpulisak. Urayan na kung tagkuyog tama pa nagpalingke, lakay. Sige, agawaam ka raw, bakit? Hello ating ko, agawid ko yung tunbiga tag-birthday ka no ni tatang. Nay, itaman pa'y nga ag-celebrar? Kat no sigud mo't adi na kayat a-celebraran ti birthday na. Barbaro nga rod. Iso nga agawid kayo, ta celebraran tayo ti maika-70 a birthday na. Sige manong, sabado mo't kit di inton bigat. Awan trabaho, kan awan mo't eskwela dagiti ubing. Iso a makaawid kami. Sige. Mangala kan tuman nga rod iti cake. Mangala ka iti uray dwa. Pasuratam iti happy 70 birthday. Bayadak ton kin ka dito yading ko. Sige manong, day talaan ka diti ipagatang mo? Wen, mangala kalatan ay ti daduma pa'y amakmakan no adda makitam. Prutas no iso. Tapno uray saan kami nga agudong. Mapan kumat ukudon tay may sakal din ko. Tay isunto ti iluto me. Adumot lang ti manok diti balay. Dagi jeto lang pang rikado tinayunam nga alain. Sige manong, no adanto pa ipagatang mo, awagan naklaan. Sige, ading ko. Nakitam jay buneng ko bakit? Anya abo ng tisap sa pulam aya. Tay sigod abuneng ko Tay ngayon nalabasit ti putan na. Mayat nga minday jay talatadam. Inagamak lang itay. Ngamdiyak mo tin masapulan no sa dino tinang idiswak.
Saan aya nga iso dayta nakakaluban nga insalikad mo? Ha? Ay, naglukag. Ay sus, kumaro man ng tikabaw mo na ko nak Mario. Pirmi mo lang, hindi pa nang sapsapol ko. Yung nakasalikad mo igaya man. Iso, malagaya man jak masapulan. Sa dino manin ngamin ay ati papanam. Mapan ko man imula di sabad italikod. Kano kasangsang pumula ang anapan nagdalos ijay bangkag. Ita agmula ka manan. Aginana ka pa'y muta. Tanay, nagpudot ti panawin. Mamaming santong ti panaginanakin ton malambakid. Sa nabalik ta maudin day dyan nga imula. Sige, taumayak mo't lakay. Tulungan ka na mangimula iti kunam asaba nga imulam. Manupay apon ti sabati imulat alakay. Ada pa'y dua bakay. Ala, agawaam nga rod ti agkalay, tanay, kasla agtudo. Numalpas ta ama imula to'y saba. Uray umunakan nga gawid. Adape aramida maya. Wag, yaramidak man pa iti pagkalatkatan dagito'y imulak agawad. Sayang mo't no mabaybayan. Sapay nagdadakkel ti bulong na. Naimbag tula ang amaapit intong dumadakkel da basay. Sapay nangina ti gawad ita. Ay katsika ang garod. Umuna ak tungarudan nga agawid Ngam sumaruno ka adagaw, tanay, umayon ti tudo. Wag, mabit lang dayto. Umunakan tayong kamangisaang iti kape. Apag huston to, inton malpas ko dayto. Sige, lakay. Na, itay pa'y anagburot ti kape nga insaang ko. Ngam awan matlaangan ni Mario. Punana sumaruno adagos. Ngam aging gaita. Awan pa'y laang sapay agtudtudom. Ay una yun dadya tao. Imbagak lang arudan nga agawid at agos. Tapno saan amatudwan. Ay awanan nasubsabanan. Ay, tangken ulon tumangamin dadya alaklakayan. Ay, tinasayaan. Agsubliak di talikod ti balay. Mapan ko ayaban ti asawa. Mario! Sa dino ti ayan mo? Mario! Napananan ngay day di alakay. Katno dito'y laang matinang panawak kan kwa na itay. Ay kita agman di ayan ti kulungan ti baboy. Amangan no at damod di ta nakalinaw. Mario! Mario! Mario, asawa. Mario, agring ka dita. Mario! Mana? Usto ito na palagsang-sangit yun, nanang. Ang mga nun niya, pwede mapasamak ka na kayo. Ay, awanan. Awanan ti amayo. Awanan. Pinanawan na tayon ti amayo dyan re, anak ko. Awanan. Nanang, Kasanuak pa'y itahan lang ay. Kasanuak pa'y itahan ta pinanawan ng matan. kanya ngay harod, nanang. Talaga akas na tibiyag. Nasakit man. Ngamawanan mabalinan tayo. No di ti mga klon iti kalat ngay pupusa ni tatang. Nalapit nga ginggalangan dito'y tinted ti Diyos sa biyag na. Palubusan tayo ni tatang. Nanang. When Miss F. naatake ti asawak, nalabit aga po daytoy itinalaos apan nakabannog na. Kasta unay ngamin apudot ti panawon iti dayjay nga aldaw. Santo nagtudo iti kamalman na. Saan min nga intaray iti ospital, ngamin natangkanen kengin misit payan ti bagina idi nakitak. Talaga nga awanan angas na. Nagbiit daydi apasamak. Dayta maysa wenno wala ang siguro nga oras tinapalabas manipod idi pinanawak. Ket idi nagsubliak nakadasayen iti daga.
Ada sumagmamano adungir iti rupa na, saka ken ima na. Nalabit aga po dayjay iti pannakatulid na. Awan pa'y makatawan manipod pimusay ti asawak, nga maging gaita kasladyak pay laeng maaklon ti amin. Maikawa ak unay iti kinaawannan a makitkitak. Adda dagiti gundaway asapsapulak daytoy. Kasla pa nagriknak ngamin ket adalaeng iti asidag ko. Ita agmaymaysa akon. Asaray syakmet ti agaw-awir iti apo ko kabayatan ti panagdengdengeg ko kadagiti drama yo ditoy YouTube. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Elsie. Ken ka pagayam, Elsie. Makipagladingit kami iti ipupusay ti asawam. Talaga anasakit ti mapukawan iti ipatpateg iti biag. Nang runa ket kellaat ti kasjay anapasamak ken kuana. Angem anyangay nga rod, uray na sakit, masapul nga aklonen tayo. Nalabit nga aging galaangan ijay ti biag nga inted ti apo para ken kuana. Kasta at talaga ti tundas ti panagbiag. Adda mapukaw, adda met sumangbay. Ipamaysam ket di ti mangaw-awir kadagiti apukom. Ipariknam kadakwada ti pammateg asaanen a maipaay ti pimusay a loloda. Alakastan pagayam, Elsie, ket pagyamanak unay ti kanayon nga ingka panagdengdengeg kadagiti drama tayo. Pagyamanak met ti ingka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.